Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue ce soir ici même, Bassin Labou, dans un lieu un peu magique parce que ce soir, c'est ici que les artistes vont et viennent. Et dans cette émission qu'on appelle l'artiste de la semaine, oui, l'artiste de cette semaine, son nom commence par un T, mé li sé in gran marmay. Li apèl Ti Mike. É li lé avèk moin ce soir ici. Koman i lé, Ti Mike ? Té, bin, lé la mèm. Lé la mèm, konm dabitid. I fé in pé bizar apèl aou Ti Mike, in, pou in gran marmay konm ou, in. Bin, souvan, demoun kan i di Ti Mike, i atann touzour in marmay lé ti, mé an fin de kont, non, sé tout le kontrèr. Ouais, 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 ouais. An tou ka, nou lé kontan ke ou la avèk nou, in, mèm si limaz aktièlman lé kalé sur ou é ke nou néna an réji laba kèlkin ke nou voi pa li souvan shé nou, li apèl François Dals é li lé an réji laba. Voilà, li la arivé, li la rokal lé zimaz avèk nou. Mèrsi François. Donk, lémision i apèl l'artiste de la semaine, ou lé l'artiste de cette semaine. An fèt, ou lé l'artiste de la semaine, mé ou lé osi l'artiste de cette semaine avèk out group, parske nou néna de lot koté laba pa mal de pèrsone ke lé vni avèk ou ce soir isi mèm Bassin Labou. In, nou va parl in ti pé de zot talèr. Mé avan, mi vé parl in ti kou de ou, moin. Sé ki Ti Mike ? Té, bin, Ti Mike, sé in zistoir ke lé trè long, d'in parkour trè long dan mon do, an fin de kont, ou voi. Sa la komansé dopi bien avan, dopi 2011, ke ma la sorti in maxi CD ke té apèl Mon Kafrine. Le tit far ke ziska zordi, bin, i marsh ankor, ke i fé plézir amoin de shanté dovan tout le bon piblik ke mi voi. É bin, apré, o fil di tan, bin, la avansé, la avansé, ziska, na kèlk zané de sa, na troi zané de sa, bin, ma la komans mont mon group, mon group pèrsonèl, mon ti group mizisien, bin, ansanm nou travay pou éséy amélior ankor plis sak nou té fé avan, nou amenn in stil mizikal ankor pli zoli. Voilà. Sa i fé di myé ke nou pé. I fé pans amoin kékshoz, sa. Lavé in késtion ke té trot dan mon tèt dopi talèr la, in. Zot stil mizikal la, ma la zamé tro konpri si sé di séga, sé di maloya, sé in mélanz dé dé, pardon, oubien si sé vréman de la mizik du monde, ce qu'on appelle maintenant la world music. Parske ou koné koman la, kan i ariv pa kalifié in shanson dan tèl ou tèl katégori, ou koné koman i apèl ali ? Koman i apèl ali ? La world music. Voilà, mizik du monde. Alor, out morso la, Ti Mike, di amoin in ti kou, sé koi konm tip de mizik sa ? Té, bin, si ou vé bien, moin, mi kalifi amoin dan le séga, mé mi vé dir aou, la mizik, sé in partaz. Le marmay, sak li ariv dovan moin la, li amenn son koulèr. In ti bout, in ti bout isi, in ti bout isi, bin, nou fé, sé in séga, mé in mélanz de tout koulèr. Voilà, voilà. Shakinn i amenn ali a son manièr. É dé koulèr, ou néna, ou ? Ou néna dan out group, parske ou néna in ti pé de tout lé koulèr. Kan mi parl de koulèr la, nou parl pa de koulèr de po ou koi ke se soi, nou parl de koulèr de mizik. Ouais. Parske ou néna dé jenn é dé moin jenn isi mèm dan out group la, in. Ouais, ouais. Alor, kisa néna konmsa ? Di amoin in ti kou. Té, bin, ou néna... O klavié dabor, o klavié. Ah non, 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 eskiz amoin. Nou va alé tout de suit o kèr, parske honneur aux dames, parske na rienk... Honneur aux dames. Sé ki ? Bin, sé ma ti nièce, sé Naomi. Ouais, Naomi. Ouais. Ah, koi, sé vréman son non, Naomi, alor ? Ah, son non mèm. Mé talèr la, kan i di konmsa, néna Naomi Campbell la, mé kèl ki té mantèr, atann, kan in zistoir, moin, ali mèm sa, Naomi Campbell. Dakor, dakor, dakor. Apré, Bin, apré, le klavié, sé in jenn marmay. O klavié, ou néna, ali, li lé trè jenn, mé fransman, li na di talan, sé Joachim, du koté de Saint-Paul laba. Fransman, in gro big up marmay la osi. Super, super. Apré, ou na dé dalon avèk ou, la. Sé bann gabié, konm i di sa, avèk in basis o dépar. Ali, le basis, avan di son non, an fin de kont, fo mi apèl ali mon bra for, an fin de kont. Sa, sé in bra mi gingn pa largé, parske li lé konm in sékirité koté moin, mé na plin d'moun i koné ali, li sé Adam. Adam. Ah, sé in gran basis, in gars ke mi aprési. Ah, dakor, in basis, in boug, kan li zoué la bas la, li gard pa la mansh, li gard droit dovan li, in. Ma romarké, ma romarké an lantrènman. Li fé pa sanblan, li. Ouais, li fé pa sanblan. Apré, bien antandi, zot néna in pilié osi, in, in gitaris avèk zot, in. É le gitaris. Amoin, mon momon, mon papa, tout la fami la touzour di amoin, oubli zamé la rasine ousa ou sort. Parske la di aou, la pa la zénès va fé avans aou, sé sak la koni lo monn avan, lo bann pli vié. Bien sûr. Ouais, ouais, ouais. Bin, li apèl Jean-Alain, é ali kontinié, va kontinué, li grat, ali, li grat sa ziska dèrnié. Ah, li grat son gitar, li grat son gitar. Dé morso, zot la u, sak i pouré dir, avèk in ta, avèk in paké, hein, konmsa i di sa, hein. Dé morso, dé morso, dé morso. In ti paké. Tout i tourn, bien antandi, otour du séga, ke le séga lé mélanzé avèk du maloya ou mélanzé avèk ot shoz, mé le pilié, la rasine li mèm, i rès le séga. La rasine li mèm i vien du séga. Hein ? Bin, kisa i ékri, i konpoz tout sé bann morso-la, hein ? Eh bin, la pa pou kashèt, amoin mèm i ékri, amoin mèm. Ah, ou mèm alor, hein ? Ah, ou mèm. Sa i sort dan le fon le kèr, sak mi di dan mon bann tèks, sé dé zafèr ke lé véki, an fin de kont, i ramas pa mantèr. Ouais, ouais, ouais. É sé tèks-la, hein, tout sé mo ki konpoz tout sé tèks-la, la, ousa i tir ali, ousa ? Ou grat sou la tèr, ou trouv, oubien ou lèv galé dosou, ou trouv, oubien sinon, ousa rod ali, ousa ? Di amoin. An fin de kont, bin, lé dot pansé mèm, sé zistoir ki ariv aou, é koné, kan ou pran stilo, komans ékrir, bin, li sava, li sava, ziska tan ke le paz i fini. É mèm kan défoi le paz i fini, ou amenn in dézièm kayé pou ékri dedan. Ah, sé, non, ou lé pir bann demoun i ékri niméro Freedom Million, si kaz Freedom le matin, néna in pé la fine ranpli dé troi kayé. Bin, nou fé in ti koukou a tout sé jan-la. Hein, sé osi lokazion dan sé zémision-la de fèr dé koukou a dé jan ke pèrsone i fé dé koukou. Moin, mi voudré fèr in koukou a sé jan ki ranpli dé paz é dé paz de kayé, ki zèt pa le kayé, ki archiv sé kayé-la, rienk pou mèt le niméro de Freedom Million desi. Hein, Ti Mike ? Ah oui, i fo pa gaspiyé. Ah, voilà. Ah, osi, mi èspèr ke ou konsèrv se bann kayé sur lekel ou la ékri la, hein. Ah, bin, se bann paz-la, sa lé présié, sa i zèt pa, sa. Voilà, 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 voilà. Eh bin, zordi, ou la pa ni in kou d'kayé parske tout sa shant pou nou, lé déza dan out tèt. Hein ? Ou la anrozistré. Sa lé anrozistré. Anrozistré. Avèk in promié morso ke nou sa ékouté la, sé koi ? Sa la, i apèl Viv nout lamour, ke lé sorti an débi d'ané. Oui. É bin, i parl de son zistoir, hein, Viv nout lamour, bin, malgré sak demoun i di, malgré sak ou antann, i fo touzour mèt dan out tèt ke lamour, sé le promié zafèr. É avèk sa, ou va touzour avansé. Dakor. Alor, an tou ka, néna kékshoz ou la konpri, ouais. Sé le tout. Tout. Ou la konpri, ou la tout konpri. Voilà. Mi sava, mi lès aou. Ou néna out bann dalon é dalone i ariv, i rozoinn aou tout de suit la. É ansuit avèk François Dals ki lé a la teknik se soir avèk nou an réji de lot koté laba. Ke nou remèrsi ali. É bin, i fé in ti koupir, i anvoi tout de suit in ti zénérik. É apré, nou rotrouv azot tout de suit sur sèn la avèk out promié morso, i apèl Viv nout lamour. Eh bin, alon viv nout lamour alor. Roulé. Alé, tout de suit. Malgré tout, nou la kontinié. Viv nout lamour, é mèm si demoun té koz dési nou, nou té an fou. Malgré tout, nou la rès soudé. Pou nout lamour, pou nout lamour. Malgré tout, nou la kontinié. Viv nout lamour, é mèm si demoun té koz dési nou, nou té an fou. Malgré tout, nou la rès soudé. Pou nout lamour, pou nout lamour. Nout zistoir lété konpliké, mé nout lamour lété sérié. Bonpé demoun dési nou té fé la di la fé. Di mal si nou, zot la rakonté. É mèm san savoir la vérité, zot la invanté. Mé sé pa nou dé, sé sa zot té vé. Mé lamour lé pli for, nou va sirmonté. Tank ou lé sinsèr, mi sora osi mon gaté. É tout nou la kontinié. Viv nout lamour, é mèm si demoun té koz dési nou, nou té an fou. Malgré tout, nou la rès soudé. Pou nout lamour, pou nout lamour. lé sérié. Konbien domoun dési nou té fé la di la fé. Di mal si nou, zot la rakonté. Mèm san savoir la vérité, zot la invanté. Mé sé pa nou té, sé sa zot té vé. Mé lamour lé pli for, nou va sirmonté. Tank ou lé sinsèr, li sora osi mon gaté. Malgré nou la kantité, nou lamour, mèm si nou té koné si nou, nou té an fou. Nou té an fou, ouais. Malgré tout, nou la rès soudé. Lamour, pou nout lamour. Malgré tout, nou la kontinié. Lamour, é mèm si nou té koné si nou, bin nou té an fou. Nou té an fou, ouais. Malgré tout, nou la rès soudé. Pou nout lamour, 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 pou nout lamour. Ébin, nou rovoila, nou lé la ankor, in, nou lé sur le plateau de Kanal Austral, sur ce plateau de Bassin Labou, un petit peu délocalisé, puisque généralement les émissions d'artistes de la semaine se fait en studio en bas là-bas, ou koné, avec Richard et tout, hein. Ah bah, mi koné bien sa. Ou koné bien sa, ou koné bien sa. Là, ce soir, nou la délokaliz in ti pé, nou lé vni isi par une nuit d'hiver. Ouais, mé nou lé pa pèrdi, nou lé toujour Kanal Austral, néna rienk amoin, néna kouvèrtir la, in. Azot la poin tro, zot, in. Pou linstan, sa va, nou va dir. Mé kan ou fé la mizik konmsa, ke lé sou léfé dé projèktèr konmsa, ou la pa bezoin manto, palto, in, jacket, konm diré nos camarades mauriciens. Ouais, ouais, justement. Voilà, voilà. La mizik, sa, sé vréman out pasion, in. Té, bin, dopi tan tré pti, la fami, an fin de kont, bin, moin néna in fami de, shakinn la grandi dan la mizik. Mon papa té zoué gitar, mon granpèr té zoué lakordéon, moin néna in tonton ke té zoué gitar, mon frèr, mon gran frèr ki zoué in pé tout, la bas, gitar, in pé tout. Bin, na rienk amoin, an fin de kont, la sort la voi. Ah, dakor, ouais. Ou té bèrsé tro pré d'in baf, koi, bann baf konm lété la, la, in. I paré ke kan i bèrs tro pré di baf, la, lo marmay lé oblizé, in zour ou lot, i devien shantèr. I ara la ou avèk. Sé vré, sa. Dakor, Ti Mike. É out non, sé in non de sèn oubien vréman sé out non ? Non, mon non sé Michael. An fin de kont, koné, sa lé konm tout zartis. O débi, i trouv in non. Kan i ariv o milié de la périod, i trouv in not non. Apré, kan i ariv si la fin, bin, i éséy kol lé dé pou éséy fé in non, an fin de kont. Ah. Bin, moin la donn Ti Mike o final. Lé bon, alor, promié té Ti, apré Mike, bin. É la, o final, sé Ti Mike. Ti Mike. In, voilà, voilà, voilà. Lé zartis, moin la toujour di, sé in ti pé kaméléon, sa, in. Shanj in ti pé de tanzantan de non é de mizik osi. Parske, èske la ariv aou, de tanzantan, de fèr in not par vèr dot tip de mizik, par égzanp, légzanp d'alé vèr du reggae oubien sinon alé fèr du maloya vréman tradisionèl ? Ébin, moin, ou donn amoin sak ou vé, moin lé parti. Ninport koi. La mizik, mi di aou fransman, ma komans an rap a lépok, ma ni sir du raga, ma ni sir du zouk love, ma ni sir du séga, mi anvoy séga, mi anvoy reggae, mi anvoy dancehall, mi èm tout, tout sa tiaré, mi rant dési, moin. Ah, la, la, lé bon, lé bon, konmsa, nout kafé la poin triaz, in. Voilà. É lé bien, na poin trié. Sé la ou nou détèrmine le vré lartis, in, celui qui arrive à s'adapter un petit peu à toutes les circonstances et à tous les types de musique, hein. Ouais. Hein, et comme il disait tout à l'heure, un artiste caméléon, c'est un artiste qui arrive à adapter à n'importe quelle situation sur scène, quand il faut faire un bœuf à quelqu'un, li rant dedan. É moin, mi sava parske sé zot i sa rant dan in not morso, la, pou ke nou puis finir sèt émision-la, ki apèl L'artiste de la semaine, hein, out group avèk ou i apèl, été sèt semèn, Artiste de la semaine. Ouais. Èske se group-la na in non, oubien sé le group Ti Mike ? Bin, sa sé le group Ti Mike and Co, ke mi vé remèrsié banna sirtou, sé in gran lékip su ki mi pé konté. É mi pé dir ke fransman, moin lé zamé dési de bann marmay la. Zot i amenn amoin sak moin la anvi. Ouais, ouais, ouais. Voilà. Super, alor, OK. Koman i fé pou kontakt aou kan, pou in prestasion ou... Lé sinp, sé Facebook, Ti Mike, soi Ti Mike and Co, soi mon prop niméro pèrsonèl, 06 93 94 17 91, é zot va trouv amoin la dsi. Voilà, koi. Dakor, OK. Mèrsi bokou alor, Ti Mike. É zis avan mi kit aou, par kont, mi voudré zis remèrsié ke malérèzman, li la pa été la. Sé mon batèr, li apèl Sully. Bin, li osi, mi remèrsi ali, mé la pansé lé touzour la mèm. Dakor, alor, super. Alor, OK. An tou ka, mèrsi bokou d'èt la avèk nou. Mèrsi bokou d'èt l'artiste de cette semaine sur Kanal Austral. Plusieurs clips ke i pé retrouv sur Internet, par exemple. Effectivement, sur YouTube. Et avec des premiers clips qui passaient chez nous depuis le début, hein. Faut dire que depuis le début, ou lé sur Kanal Austral, hein. An tou ka, i fé plézir anou, hein. Ouais. Zis in instan, Quentin. Dernié ti zafèr, talèr la nou la oubli in moun, ke ali, par kont, li sé in marmay ke ma koni o fil di tan, é ali, li zoué in afèr ke mi gingn pa oublié, sé lo ravann. Hein. Ali i apèl Damien. Ou oi, marmay la, kan li fé zoué ravann la, la, momon, li amenn in koulèr andan la ke mi remèrsi. Zis ali mèm. Mèrsi, Damien. OK, OK, OK. An tou ka, mèrsi bokou, hein, é mèrsi osi de pa avoir oublié out ravanèr, hein. É bon, nou retrouv la proshèn foi. Bien sûr. Lé bon, alor, OK, nou retrouv la proshèn foi dan in nouvèl émision de l'artiste de la semaine, toujours sur Kanal Austral, bien entendu. Allez, à la semaine prochaine. Pou kriyé, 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 sa ti fanm la toultan pou kriyé, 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 sa ti fanm la, sé pa la salté. Lé mal ranzé, lé zamé kontan, toultan pou nèrvé, sé pa la salté. Lé mal ranzé, sa ti fanm la, sa lé sérié, toultan pou kriyé, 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 sa ti fanm la, toultan pou kriyé, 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 sa ti fanm la, sé pa la salté. Lé mal ranzé, lé zamé kontan, toultan pou nèrvé, sé pa la salté. Lé mal ranzé, oh, sa ti fanm la. Kan mi sort travay fatigé, mi rant la kaz pou moin repozé. Èk mon linz travay in pé gomé, si sé in ti bizou moin la gagné. Dan salon astiké, bien froté, ma la travèrs avèk mon soulié krouté. Mon karé révolvèr si moin la pointé, mi èksplik pa zot la suit. Alala, bèz moin la arivé, alala, bèz moin la pété, alala, bèz moin la arivé, alala, bèz moin la pété. Kriyé, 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 sa ti fanm la toultan pou kriyé, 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 sa ti fanm la, sé pa la salté. Lé mal ranzé, lé zamé kontan, toultan pou nèrvé, sé pa la salté. Lé mal ranzé, sa ti fanm la, sa lé sérié, toultan pou kriyé, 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 sa ti fanm la, toultan pou kriyé, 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 sa ti fanm la, sé pa la salté. Lé mal ranzé, lé zamé kontan, toultan pou nèrvé, sé pa la salté. Lé mal ranzé, bouzé ladan, anou alé. Hé, hé. Roul ali san momon, bouzé ladan. Ki to vé dir ladan ? Hé. Kanmèm lé bon, lé sa. Kriyé, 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 sa ti fanm la toultan pou kriyé, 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 sa ti fanm la, sé pa la salté. Lé mal ranzé, lé zamé kontan, sé pa la salté. Lé mal ranzé, sa ti fanm la, sa lé sérié. Kriyé, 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 sa ti fanm la toultan pou kriyé, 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 sa ti fanm la, sé pa la salté. Lé mal ranzé, lé zamé kontan, toultan pou nèrvé, sé pa la salté. Lé mal ranzé. Kriyé, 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 sa ti fanm la, touzour in afèr dovan son zié. O santimèt pré, li va remarké. Moiyin fé la kuizine, li pou véyé. Si in ti gout luil la pa tonbé, an plis si sèl lé mal dozé, mon kanar lé noir. Alala, bèz moin la arivé, alala, bèz moin la pété, alala, bèz moin la arivé. Hé, hé. Alala, bèz moin la pété. Kriyé, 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 sa ti fanm la toultan pou kriyé, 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 sa ti fanm la, sé pa la salté. Lé mal ranzé, lé zamé kontan, toultan pou nèrvé, sé pa la salté. Lé mal ranzé, sa ti fanm la, sa lé sérié, toultan pou kriyé, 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 sa ti fanm la, toultan pou kriyé, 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 sa ti fanm la, sé pa la salté. Lé mal ranzé, lé zamé kontan, toultan pou nèrvé, sé pa la salté. Lé mal ranzé, bouzé.